Alun lima-lima awak lai doh. Baru partamo awak baru malawan, lah ka sungai je, ndak cocok tu doh. Ucapan dituruik ni je, je. Kandak awak basamo, demi awak lo, demi kito basamo lo. Oh, kami ateh namo grup Klaten, ye, dan aleh. Oh, dan kawan-kawan, oh, mohon maaf, kok ado kato tasingguang, muluik talompek, kami mohon maaf ateh namo grup Klaten dan kawan-kawan. Beko dek basalamo, ado sabulan nak kito bagaua di lapangan, matauan, kok ado beko kato talompek namonyo. Itu hanyo ndak disangajo. Hanyo untuak guraunyo dek ucapan. Indak ado masuak ati sakali alah doh. Tapi BI ado cateh ko, pitih ko bawa ageh. Kalau indak, ndak ka ageh-ageh pitih ko doh. Danga je lah ucapan ko pidato siko lai. Mawei deh. Sakali indak diagiah we doh, apo lagi we juara lo. Balawan, kan tele-tele karajo nu we doh. Low baterainya. bausaho, basaba kawan-kawan nan banyak. Saluang diganti 50 ribu. Tu pasan Koto Marapak. Basaba kawan-kawan nan banyak, kami sadang bausaho. Saluang mati, kecek. Ai, saluang mati dek Koto Marapak, kato bajawab, gayuang basambuik, tapuak babaleh, imbau basawian. Jawab aia basaba kawan-kawan nan banyak. Tu kato e, basaba kawan-kawan nan banyak, kami sadang bausaho, saluang mati. Ai. Pentas, pentas. Disuruah ka muko. Bocah ajaib. Perwakilan disuruah ka muko. Ayo, untuak juara pancang. Baru duo je. Hah? Nah, yang juara pol. Nah, galanter. Nah.